Сэргэх сирэдэ күн өрүү учааска эйгэ доруобуйаны лахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Үтө күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Республика олохтоохторугар күннэри-түүннэри суһал эрэсиимҥэ үлэлиир биир улахан балыыһа. Иккис нөмэрдээх өрөспүүбүлүкэтээҕи балыыһа кэлиҥҥи сылларга ис оҥоһуута таһыччы тупсубутун өйдөөн көрөбүт. Ол курдук көрүдүөрдэрэ өрөмүөннэнэн, эстакада саҥардыллан, отделениелар ис оҥоһуулара Пациеҥҥа табыгас уонна тупсаҕай буолбуттар. Маны сэргэ балыыһаҕа медоборудование кэккэтэ хаҥыыр, саҥардыллар. Бу барыта эмтээһиҥҥэ саҥа ньымалар түргэнник киирэллэригэр төһүү буолар. Соторутааҕыта чуолаан бу сүрэх тымырдарыгар ангиографияҕа маастар-класс буолла уонна бу бүгүн ангиография туһунан биһиги эмиэ сиһилии истиэхпит, биһиэхэ сүбэлиэхтэрэ. Саха сиригэр саахар диабетыгар, тыҥа уонна хаан эргиирин ыарыыларыгар доруобуйаны ыраахтан кэтиир ситим үлэлээтэ. Бу бырайыак чэрчитинэн биһиэхэ медицина информациялыыр аналитикалыыр киин директора сэһэргиэҕэ. Биэрибит ортотугар ийэ-аҕа буоларга бэлэмнэнии ханнык программалар өрөспүүбүлүкэтэ маҥнайгы нүөмэрдээх балыыһа перинатальнай киинигэр күн бүгүн үлэлииллэрий, төрөппүт буоларга ийэ-аҕа туохтан саҕалыыр ордугуй бутунан миэстиэхпит. КАМАЗ базатыгар быраастар көһө сылдьар мобильнай комплекстара Саха сирин үрдүнэн ыраах уонна айаннаан тиийилэр уустук нэһилиэнньэлээх пууннарга үлэлииллэр. Бу күннэргэ Үөһээ Бүлүүгэ үлэлии сылдьар медицинскэй мобильнай комплекс. Онон биһиги бу улуус киин балыыһатын главнай бырааһын кытары быһа холбонуохпут. Уонна биэриибит үһүс түһүмэҕэр арыгы кыһалҕата баар буоллаҕына, хаһан туохтан саҕалыахха сөбүй, өрөспүүбүлүкэтээҕи наркология диспансерыгар ханнык көмөлөр баалларый, Анонимнай эмтэнии условияларын туһунан эмиэ биһиэхэ психиатр-нарколог быраас сүбэлиэҕэ. Студиям нөмерин санатабын 8914 279 22 62 долгутар ыйытыыларгыт бар буоллаҕына суруйан кэлээриҥ. Студиям маҥнайгы ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Леонид Алексеевич Слепцов, Республикатааҕы иккис нөмердээх балыыһа медицина суһал көмөтүн киинин главнай бырааһын солбуйааччыта. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Уонна Константин Константинович Лугинов, Республикатааҕы иккис нөмердээх балыыһа медицина суһал көмөтүн киинин эндоваскулярнай хирург бырааһа. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Леонид Алексеевич, эйигиттэн саҕалыахха. Те этилибитин курдук иккис нөмердээх балыыһа бу кэлиҥҥи сылларга ремонт бөҕөтүн оҥордугут, пациеҥҥа тупсаҕай, табыгас буолбуттар отделениеларгыт. Ханнык отделениеларга дьэ ремоннар буоллулар? Уонна бу уопсайынан медицина оборудование кэккэтин саҥардыы, хаҥатыы эмиэ хайдах оҥоһулуннай ол туһунан сэргэр. Түөкүннэн күндү көрөөччүлэр, ата биһиги кырдьык быйылгы сылга Үрдээх эмиэ биир киэҥ хабааннаах үлэни ыыттыбыт ремонт чааһыгар. Ол курдук специально дизайнердары сакаастаһаммыт бэйэбит ис өттүбүтүгэр балыыһабыт ис өттө тупсаҕай көстүүлээх буоларыгар диэммит проект оҥотторбуппут. Ол бырайыакпыт чэрчитинэн үлэбитин саҕалаатыбыт. Бастатан туран ити көрдүөрдэрбит саҥардылланнар дьоҥҥо кэлбит ыарыһахтарбытыгар, пациеннарбытыгар туһалаах буоллун диэн ыйан кэрдэр навигациялаах туохтары бэлиэлээх кабинеттардаах буолла. Онон бу ону таһынан ол дизайнердар биһиэхэ логотиппытын саҥа ирдэбилгэ эппиэттиир логотиппытын оҥорон биэрдилэр. Онон таһынан ити элбэх ремоннар барбыттарын ити дьон тоҕолоон биэрдииттэрэ эмиэ саамай сөп. Тоҕо диэтэги биһи суһал көмө балыыһата буоларбыт быһыытынан биһиэхэ санитарнай ирдэбилгэ эппиэттиир гына балыыһабытын тупсаҕай гына оҥоро сатыыбыт. Ол курдук быйылгы сылга 3000 кэриҥэ квадратный миэтэрэни ремоннаатыбыт. Ол курдук краскалааһын, шпаклевкалааһын, кафель уларытыыта, муостатын уларытыыта кафелларга көһөрүү курдуктарга. Ону таһынан санузелларбытын, түннүктэрбитин, ааннарбытын эмиэ саҥардан уларытан биэрдибит. Хаамай улахан ситиһиибит диэн биһиэхэ быйылгы сылга сабыллан турбут приемнай отделениебытыгар киирэр эстакадабыт. Бу онтукпут биһиэхэ балтараа сыл курдук үлэлээбэккэ турбута. Онтукпутун уонча миллион курдук кэриҥэ суммаҕа проектатаммыт, ремоннааммыт үлэҕэ киллэрдибит. Бу биһиэхэ бэйэбит күспүтүгэр улахан ситиһии. Дьон, конечно, скорай массыыната ыарыһахтар, хампа дьоннор массыынанан эстакада приемнайга киирэллэри табыгастаах буоларыгар оҥордубут. Онон үлэ тиһигин быспат, сылы быһа син биир биһэбит штаттарбыт, үлэһиттэрбит ремоннуу. саҥарда сылдьаллар. Ону это медоборудование чааһыгар Медоборудованиебытыгар биһиэхэ быйыл эмиэ үлэ барда. Ол курдук биһи 60-тан тахса оборудование аппараттары ыллыбыт. Барыта холбоон суумата 104 мөлүйүөннээх буолла. Бу манна биһиэхэ ордук элбэх ити элбэх монитордар киирдилэр. Реанимацияҕа сытар дьоннорбуту аппараттары хаамай биир кыһалҕалаах проблемабыт урукку аппараттарбыт эргэрбит буоланнар рентген аппарат ыллыбыт. Тоҕо диэтэгин биһиги балыыһабыт күнүстэри түүннэри күн аайы тохтобула суох үлэлиир. Ол иһин бу аппараттарбыт биһиэнэ бэйэлэрэ үлэлиир кыахтара түргэнник эргэрэн тахсар. Ол иһин биһиги ити сыл аайы төһө кыалларынан бэйэбит саҥардан уларытан иһэбит. Ону таһынан биһиги исписэлиистэрбит элбэх киин клиникаларга сылдьаннар элбэх үөрэҕи ааһаллар, элбэх маастар-кылаастары бараллар. Манна элбэх саҥа ньымалары, саҥа диагностикалыыр көрүҥнэри ылан кэлэллэр. Онлорго сөп түбэһиннэрэн биһиги ону бэйэбит балыыһабытыгар киллэрэ сылтан эмиэ саҥа оборудованиелары ылаттыыбыт. Маны таһынан балайда элбэх компьютернай техника ыллыбыт. Тоҕо диэтэргин билигин барыта программанан үлэлиибит. Ол иһин эргэрбит компьютердарбыт ол программа сөп түбэспэттэр. Инньэ гынан барытын эмиэ төһө кыалларынан отделениеларбыт компьютердары, монитордарын эмиэ саҥардаталаатыбыт. Уонна бу саҥа отделениелар арылыннылар дии соторутааҕыта. Ити холобура отделение ранней медицинской реабилитации диэн ити кимнээххэ ананарый? Ити отделение отделение ранней реабилитации диэн буолар. Бу отделение биһиэхэ реанимация киирбит ыарыһахтарбытыгар бастакы күнтэн кинилэри мультидисциплинарнай команда диэн баар. Элбэх быраастартан турар, исписэлиистэртэн. Манна логопедтар киирэллэр, психологтар киирэллэр, эрготерапевтар киирэллэр, невролог быраастар бары киирэннэр, көрөннөр бу ыарыахха программа оҥороллор, реабилитационная программа. Бу программа нөҥүө уже тус исписэлиистэр дьарыктаммытынан бараллар. Тоҕо диэтэргин бастакы сыр түргэн сырыыттан реабилитациялыыр, чөлүгэр түһэрэр оҥоһуллар буоллаҕына ыарыах түргэнник үтүөрэн таххарыгар туһалаах диэммит биһиги бу реанимацияҕа сытар дьоннорбутугар ананаммыт туохта холобура ити инсульт кэннэ кардиологическай ишемический инфарктар кэннилэриттэн уопсай реанимационнай ыарыахтарбыта хирургдар буоллун травматологическай ыарыахтарбыт бу манна дыхательная гимнастика буоллун массажтар буоллун ити барыта уже ыарыах бастакы күнүттэн саҕаламмытынан барар. Уонна ити сүрэх тымыр патологиялаах дьоҥҥо эмиэ койко ахсаан элбээтэ быһалаах Манна биһиги быһайын эмиэ ити оҥордубут. Тоҕо диэтэргин сырых тымыр эпэрээссийэлэригэр биһиэхэ элбэх киһи киирэр. Манна биһиги ити сосудистай хирурдарбыт дьарыктаналлар. Манна сосудтарын ыраастаан чөлүгэр түһэрэргэ үлэ барар. Манна биһиэхэ ордук ити тромбозтаабыт дьоннор бляшкаларынан тымырдара бүөлэммит дьоннору маны эпэрээссийэлээммит ити чөлүгэр түһэргэ үлэ ыытабыт. Эмтиибит, томтуубут дьоннор түргэнник үтүөрэн таххалларыгар. Оны ити ожоговай кииннэхитчи, ити ожоговай кииҥитер бу хотортааҕыта ити көрдөрөр иһитиннэрэр эйгэҕэ тарҕаммыта дии суруллубута. 75 бырыһына окко сиэммит киһи эмтэнэн үчүгэй буолан таҕыста диэн. Ити, ити улахан ситиһии буолла дьими. Ити улахан, конечно, ситиһии биһиэхэ ити киһиэхэ киһини быһайын аҕалбыттара Чукоткатка вахтабына атын регион киһи. Да, атын регион. Вахтанан үлэлии сылдьар киһи уобакка сиэммитин биһиэхэ тахсыбыттара Дальний Восток сүрүн комбустиолога быраа биһи ожоговой кииммит кыаҕын быраастара үрдүк таһымнаахтарын билэр уруккаттан. Ол иһин онно биһиэхэ ылыҥ диэн көрдөспүтүн биһин быраастарбыт ыланнар эмтээннэр үс тирии пластикатын оҥороннор үтүөрдэннэр дьиэтигэр таһаарбыппыт. Онтукпут билигин оттон дойдутугар Красноярскай кыраайта сылдьар киһи манна дойдутугар тиийэн оттон билигин чөлүгэр түһэр миэрэлэри ылан дьарыктанан үчүгэй буолуо Ол диэн. түһүмэххэ дьырдьа. Оны те мобильно хирургическай бригада эмиэ хоту улустарынан ин билигин булунга сылдьаллар да. Аха. Ханна дьа барар былаан баары өссө уонна бу туһунан дьа мобильнай хирургдар тустарынан эмиэ сырдатаҥ буолла. 2024 сылтан биһиги ити мобильнай Көһө ыдьар хирургическай центр диэн киин арыйбыппыт. Бу мантыкпыт биһиэнэ быйылгы сылга 22 сиргэ айаннаатыбыт, 14 улууһу хаптыбыт. Манна биһи быраастарбыт 2800 киһини көрөннөр, консультациялааннар, онтон таланнар 875 эпэрээссийэни оҥордубут. Билигин биһи хаптыбыт Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Уус Алдан, Уус Маайа, Мээх Хаҥалас, Горнай курдуктар сорох улуустарга иккилиитэ сырыттыбыт. Билигин былааҥҥа турар биһиэхэ түөрт улуус, быйылгы улуус түөрт улууска Бүлүү бар, Нерюнгри уонна Орто Аллараа Халыма уонна Аллайыха. Быйылгы сылга уларыйыбыт диэн ити хоту улуустары быйыл хаптыбыт. Ити эппитин курдук Булуҥ уонна Верхоянскай улуустарга сырытталаатыбыт. Олус үчүгэй дии, ыраах улуустар төһө эрэ абыраннылар. Константин Константинович, бу дьэ ангиография диэн процедура туһунан баһаалыста биһиэхэ сырдатарыҥ буоллар. Бу сүрэх тымырдарыгар соторутааҕыта бу мастер-класс буолла диэһиэхэ балыһаҕытыгар. Дьэ хайдах оҥоһулларый бу процедура, бу операция баһаалыста биһиэхэ дьэ сиһилии бастаан онтон саҕалаан кэпсиэххэ эрэ. Кимнээххэ ананар? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Отон ангиография диэн олох современный метод тугу да киһи тугун хайыппакка сосудунан киирэн синньигэс трубканан оннук простойдук эттэххэ синньигэс трубканан трубканан киирэн сосуд иһигэр контраст кутуллар уонна рентгенан уһуллар. Онон туох тымыр просвета барыта көстөн кэлэр биһиэхэ. Инне биһиги барытын көрөн баран уже диагноз турарыбыт уонна маннык консилиум оҥорон баран уже метод лечения быһаарабыт. Или хайыбыт стентировать, или, допустим, коронарный туохха, или аортокоронарное шунтирование. Ага. Бу күннэргэ биэхэ мастер-класс ааста по внутрисосудистому исследованию коронарных артерий. Диэн ити олох современный метод. Ити, ити же трубканан сосуд иһигэр датчик киллэрэллэр, сип-синньигэс. Ону барытын олох четко көрдөрөр. Просвет, тымыр просветын маннык атеросклеротическай бляшка диэн бааллар, сосуду бүөлүүллэр. Ону барытын протяженноһын, диаметрын көрдөрөр. И отличиета диэн ангиографияттан көрдөрөр олох истинный просвет артерии диэн. Тоҕо диэтэххэ ангиографиянан көрдөххө уже бляшка баар буоллаҕына истинный просвет артерии көрбөххүн. Аха. Ити СУЗИ метода үчүгэйдик ону көрдөрөр. Уопсай толору хартыына үөскүүр буоллаа дии аппарат көмөтүнэн. Ис өттүттэн көрдөрөр, да. И поэтому маннык при подборе стента маннык уһунун, диаметрын барытын четко олох хайыыбыт. Көрөн, көрөн уже, уже, да, уже четко, уже без сомнений хайыыбыт. Онтон холобура бу процедураҕа тиэрдэр холобура диагнозтар ханнык буолалларый? Ханнык показанияларга бу процедура буоларый уонна ол диагнозка тиийбэт гына дьэ хайдах харыстанарга эһиги сүбэлиигитий? Оттон показанията, конечно, элбэх. В первую очередь ишемическая болезнь сердца, нарушение, острые нарушения мозгового кровообращения, тромбозы, кровотечения. Аан бастаан, конечно же, балыйабыт экстренный буолан барыта ыарыһахтар экстренно киирэллэр. Скорайынан эбэтэр поликлиникалартан быраастар ыыталлар биһиэхэ. И сразу же приемныйга киирэн баран биэхэ киирэллэр и ангиографияны оҥорон баран онно уже конкретно быһаарабыт хайдах тактику лечения диэн. Онтон бу процедура холобура эһиги балаһаҕытыгар хайдах оҥоһулларый? Экстренно, планово хайдах буоларый? Экстренно. Экстренно эрэ оҥоһуллар, суһаллык. Да. Сөп. Онто ти мастер-класс туһунан биһиэхэ эмиэ сиһилии кэпсиириҥ буоллар. Хайдах аастай, ким кытыннай? Ти мастер-класс туһунан биһиэхэ Москваттан ведущий эндоваскулярный хирург кэлбитэ Всеволод Миронов. Кини туохтан туохха үлэлиир? Научно-исследовательский центр имени академика Чазова. Онно үлэлиир. Аҕа икки күн үлэлээтибит плотно. Биһиэхэ барытын олох на месте. Дьиҥинэн эрдэттэн биһи барыты бары үөрэнэн кэлбиппит ити методка. Только билигин буоллаҕына уже практикаҕа хайаабыппыт. Уже барытын көрдөрөн, все нюансы олох үчүгэйдик барыта ааста. Операция бөҕөтөн оҥордубут, стенд бөҕөтөн турардыбыт. Уже барытын тугунан көрөн, СУЗИнан көрөн. Онто ити стенд сроктаах дуу, эбэтэр болдьоҕо суох болдьохтоох да болдьоҕо Суох, срога суох. Постоянно турордуҥ да уже турарына. Ону уже стенд турбутун кэннэ ыраах уже определенный режим уже должен соблюдать. Тутуохтаах буолла. Тутуохтаах буолла. Да, лекарства пить, режим питания, чтобы тох инородное тело буолла Оннук, чтобы не затромбировался, белемет гына уже онно определенный эмтэри иһэр, наблюдается кардиологка. Да. Режим питания, то где-то холестериновая бляшка, режим питания должен соблюдать. И в первую очередь, конечно, отказ от курения. Табахтааһын олох улахан Олох, да, большой вред наносит. Онтон холбура олох үөрүйэхтэрэ хайдах хайдах булуохтаахтарый бустан турбутун кэнниттэн холобура спорунан иин дьарыктаныы соччо көҥүллэммэт буолар дуу эбэтэр хайдах буолуон сөбүй? Сөп, көҥүллэнэр. Көҥүллэнэр да? Да. Улахан туох противопоказания суох. На образ жизни улаханнык влияйдаабат. Наоборот, наоборот үчүгэй буолар буолуохтаах. Просто эти эмтэрин иһэйдиэхтаахтар быраас этэрин курдук. Онно ити стеммит бэйэтэ эминэн покрытиелаах сабыллан турар бүллэ. Онтугутун поддержкалар ити эмтэр бааллар. Хааны батар эмтэри иһиллиэхтээх буолу дии быраасына булунан. Онтон уопсайынан бу стенд туруон иннинэ диэххэ дии, стенд туруон иннинэ киһи хайдах бэлэмнэнэрэ ордугуй холобура. Бу география анаммыт буоллаҕына, бу стенд туруон иннинэ хайдах бэлэмнэнэллэрэ нааданый? Оттон эппитим курдук барыта стенд мээнэ туруоруллубат. Ханнык определенное состояние киирдэҕинэ или экстренно ырыйдаҕына оннук конечно же ангиографияны оҥоробут и там уже хайыыбыт показанияны уже кардиолог кытта сөбүлээн барытын хайыыбыт. Консилиумунан быһаараллар. Да, барыта олох экстренно буолар. Оннук буоллаҕа дии. Да. Леонид Алексеевич, энньэ харыстаныыга эмиэ көрөөччүлэрбитигэр бэйэн сүбэлэргин биэрэриҥ буоллар? Харыстаныыга оттон киһи харыстанара диэн оттон бэйэтин олоҕо дьаһаҕа хайдаҕыттан буолар дии олох үөрэммиккиттэн оннуккар холобур хаама бастакы очерет табахтааһын тохтотуохха наада бу табахтааһын кидик сосудо лэхэ кыаратар ол биллэр ону таһынан ити холобура эр дьоннор особо особо бэлиэтиибин эр дьоннорго давление эмэ анаммыт буоллаҕа Ол эрэ күн иһэллэр, давлениеларын түһэрэр уонна умнан кэбиһэллэр. Бу манна анаммыт була уже постоянно иһиэххэ наада. Мин уже билэр дьоммор барылары инньэ диэн этибит, эһиэхэ анаммыт була эһи постоянно уже иһиҥ оччоох иһдиэххит диэн. Биһиннэр бу эр дьоннорбут бары тыаҕа оттуу бастыы иһдьэр буоланнар биир күн иһэллэр кэргэттэри хонтуруолларыгар уонна умнаа биһэллэр. Бүттэ ким хонтуруоллаах буолла да умнаа. Манна эр киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Ону таһынан ото аспыт, ото биһи аспыт билигин аара буккуллунна, барыта билигин иҥэмтиэлээх аспыт да диэн суох курдук барыта искусственнай аалыктарынан аһаан эрэбит. Холобур ити доширактарбыт, ити колаларбыт, ити бу эдэр көлүөнэҕэ сүрдээх охсуулаах буолар буолла. Онон билигин бэйэбит хахалыы иҥэмтиэлээх астарбытын аһыырбыт буоллар ордук. Билэн турарда туһалаах, бэйэбит төрүт аспытын Төрүт аспытын. аһыһыдьыбыт быдан туһалаах буолла дии. Уонна хас биирдии киһи бэйэтин тус бэйэтин эппиэтинэһэ эмиэ улахан оруоллаах буолуо дии. Оннук. Хаамай киһиэхэ баайа доруобуйата буол. Оннук. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу бүгүн республика олохтоохторугар күннэри-түннэри үлэлиир, суһал эрэсиимҥэ үлэлиир республикатааҕы кистэмэрдээх балыыһа кэлиҥҥи сылларга тиэ көрүдүөрдэригэр өрөмүөн барда. Бу медоборудование кэккэтин эмиэ саҥардыы, хаҥатыы үлэтэ эмиэ күүскэ барар. Бу туһунан кэпсэтэ барабыт уонна бу Соторутааҕыта бу балыыһа истиэнэлэригэр ангиография процедуратыгар мастер-класс буолбута. Бу туһунан эмиэ биһиэхэ бу бүгүн сиһилии, сэһэргии уонна сүбэлии олороллор. Эһиги бу долгутар ыйыталаргыт баар буоллахтарына биһиги студиябыт нүөмэригэр эрийэн, суруйан кэлиэххитин сөп. 8 914 279 22 62 нүөмэр диэн санатабыт. Уоннатан ити Уопсайынан инфаркт, инсульт сүрэх тымырдарыгар, мэйии тымырдарыгар ити оҥоһуллар буоллаа дии, ити процедура. Бу инфарктка, инсультка тиийбэт гына уопсайынан бу харыстаныы ньымаларыгар өссө эһиги бэйэҕит бу быраастар буоларгыт быһыытынан тус бэйэҕит өссө ханнык сүбэлэри биэриэ этигитий? Холобур, чуолаан инсульт буолбатын туһугар. Потом, в первую очередь, конечно, здоровый образ жизни тутуохха надо. Заниматься гимнастикой, зарядку делать. Ити үчүгэй олох метод бар, скандинавская ходьба диэн. Олус үчүгэй, кини киһи сүрэҕин олох маннык үчүгэйдик сайыннарар. Потому что работает плечевой пояс. Активно двигается руками и очень хорошо помогает. Били күҥҥэ час аҥаары даҕаны били хамсаннахха, хаамтахха, бу барыта доруобуйаҕа туһалыыр уонна били куһаҕан холестерины сайҕаан таһаарар диэн этэллэр дии. Оннук буолуо диэн. Оннук. Оннук чахчы. Ытыктабылаах быраастар бүгүн биһиэхэ үлэҕититтэн быыс булан кэлэҥҥит сэһэргээбиккитигэр, сырдаппыккытыгар, сиһилии быһааран биэрбиккитигэр махтанабыт. Көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр туһалааҕы ылыммыттара буолуо диэн эрэниэххэйиҥ. Үлэҕитигэр өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Махтал. Салгыы билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн салгыахпыт. Бу Саха сиригэр эмиэ олус туһалаах саҥа ньыма баар буолбут, бутунан биһиэм истиэхпит, биһинин биргэ болар. Биэрибит салҕанар. Саха сиригэр сүрэх эргиирин ыарыыларыгар, тыҥа ыарыыларыгар уонна саахар диабетыгар доруобуйаны ыраахтан кэтээн көрөр ситим үлэлээн эрэр. Биһиэхэ сэһэргиир Петр Владимирович Никифоров, медицина Саха сиринээҕи информациялыыр аналитикалыыр киинин дириэктэрэ. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Петр Владимирович, дьэ бу уһун көхтөөх олох национальный проект чэрчитинэн бу программа туһунан баһаалыста биһиэхэ сиһилии сырдатарыҥ буоллар. Тон бу кырдьык этиллибитин курдук бу уһун көхтөөх олох национальный проекта биһиэхэ бу быйылгаттан киирдилэр. Ол эрэн буоллаҕына бу дистанционный мониторинг пациентов диэн хаҥа мероприятие киирэн биэрдэ. Ол киирэн иннинэ биһиэхэ бу биһиги Ил Дархаммыт бу Ил Түмэҥҥэ быһаарыытыгар онно уже биһиэхэ эппитэ бу министерствоҕа центр дистанционных медицинских технологий арыйыахха наада диэн. Ону биһи министрбит өйөөн ити программаҕа киирэн турар. Ол чэрчитинэн оттон биһи бу дистанционный мониториннары үөрэтэммит үлэлэтэн эрэбит. Ол курдук бу маны туһулаан кэпсиир буоллахха дистанционный мониторинг туһунан бу манна биһи хас биирдии ыалга, хас биирдии киһиэхэ уонна ыарыһахтарга аппараттардаахпыт араас. Ол эбэтэр бу биһи сүрэх давлениетын кээмэйдиир аппараттаахпыт, хаан давлениетын кээмэйдиир аппараттаахпыт, саахарбытын уровенин быһаарар аппараттаахпыт. Ону таһынан сатурациябытын көрөбүт тарбахха кэтэммит да 99 100% буолбут диэммит. Ити аппараттар сорохторо ыйааһыннар бааллар, кэтэр чаһыылар бааллар да. Итилэр бары дьиҥинэн дааннайы бары хомуйаллар. Урут-уруккаттан биһиэхэ этэллэр бу хаан давлениелара таххар дьоннорго бары тэтэрээттэ оҥосто сылдьыҥ, онно барытын суруна сылдьыҥ, дневникте оҥостуҥ уонна биһиэхэ хаалан көрдөрүҥ диэн. Кырдьыгынан эттэххэ оттон ол оннугу истэр оттон хүрбэ бырыһыан ыарыһах баара буолуо. Ол эрэн буолла билигин технология сайдан буоллаҕына биһиги аппараттарбыт бары интернет ситиминэн холбоһоннор биһиэхэ бу медицинскэй информационнай система ол эбэтэр хас биирдии карточкабытыгар ити даннайдарбытын уже бэйэтэ автоматически хомуйуон сөп. Һэп, онно буоллаҕына, оннук хомуйдаана уже бырааска кэллэххитинэ биһи уже ити давлениебыт хас хайдах буолбута көстөр, саахарбыт хайдах көстөр, сатурациябыт түһэр дуу таххар дуу барытын көрөн олоруохха сөп. Ол чэрчитинэн оттон биһи бу быйылгы үлэҕэ күүстээхтик ити нормативно-правовой актары быһаардыбыт, документ таһаараммыт да. Аны буоллаҕына бу ханна ханнык балыыһаҕа ханнык структура баар буоларын быһаараммыт, билигин эһиилгиттэн уже киириэхтээх. Аны күүстээх үлэтэ диэн буоллаҕына икки информационнай системалаахтарбыт. Биһи бу олохтоохторбут билэрин курдук областная поликлиника диэн система бар уонна биһиги ону кытта бииргэ холбооммут ити данныйдар биһиги информационнай картабытыгар кэлиэхтээхтэр. Электронный дневник курдук буолар. Электронный дневник буолар, ити самонаблюдение. Манна хас биирдии киһи барыта киирбэт. Манна бу бастаан ылыллыбыт ыарыһах или бу эм иһэр эрээри давлениета иһин биир таххар или саахара түспэт ыарыһахтары биһи кэтэбилгэ ылыахтаахпыт. Алтан күҥҥэ кэтэбилгэ ыламмыт биһи бу эмкэ давлениета түһэр дуһуохту, биһи туруорбут сыалбытын иһитэбит туһуохту, саахарбыт түһэр ду түспэт ду диэн көмөлүүр ду көмөлөөбөт ду диэн быһаарыахтаахпыт. Холобура бу биһиги көрөбүт көмөлөөбөт буоллаҕына бырааска ыҥыран ыламмыт коррекция лечение оҥоруохтаахпыт, ол эбэтэр атын эмиэ анааммыт бу сыалбытын ситиэхтээхпит. Онно, конечно, биһиэхэ бу биһи ыарахтарбыт көмө буолуохтаахтар, или бэйэлэрэ систиэмэҕэ угуохтаахтар күҥҥэ иккитэ, или аппарат бэйэтэ биэриэн сөп. Оччоҕуна биһиги сыалбытын-сорукпутун ситэммит бу инсультка, инфаркка тиийбэххэ ыарыыбытын бэйэбит илиибитигэр тута сылдьыахтаахпыт. Бу били аһара баран осложнение тиэрдэ оһохтаахпыт. Ол сыаллаах Олус үчүгэй дии. Били түргэнник чэпчиир уонна түргэтиир буоллаҕа дьабыт да быдан. Информация обмена түргэтиир. Холобура биһи итиннэ дистанционный центр, мониторинг центра, холобура бу киһи давлениета 200 буолбут буолла, саахара 30 буолбут буолла, биһи уже скорая ыҥырабыт. Тугугар поликлиникаҕа уже эриэн этэбит маннык ыарыһахпыт маннык буолла диэн. Эбэтэр буоллаҕына бу эмин иһэр-иһэр Ол эрэн буоллаҕына давлениета түспэт буолла эмиэ балыыһаҕа этэбит. Бу киһини ыҥыран ылан көрдөрүөххэ наада, биһи кинини суруйуохпутун наада, бу балыыһаҕа бу эмин уларытыахха наада диэн. Пациеҥҥа даҕаны оттон медицина үлэһиттэригэр даҕаны олох более этэргэ диэри эргиччи туһалаах эбит буолар буоллаҕа дебатта. Онутан Эттиҥ дии сорох диагнозтарга диэн ити тыҥа ыарыыларыгар, хаан эргиирин ыарыыларыгар уонна саахар диабетыгар диэтиҥ дии. Ити ордук тарҕаммыт ыарыылар буоллахтара дибит да? Ордук тарҕаммыт уонна серьезный били этэргэ дылы последствиялаах ыарыылар, охсуулаах, улахан охсуулаахтар, холобура хаан давлениета тахсааһына биһиэтини инфаркт, инсультка тиэрдиэн сөп, сахарный диабет буоллаҕына көрбөт буолуохпутун сөп, бүөрбүт аккаастыан сөп, сүрэхпитигэр охсуулаах уонна бу олох атах тымырдарын барытын сиэн кэбиһэр ыарыы буоллаа дии. Аны тыҥа киэнэ буоллаҕына ити сатурацията араас ити хроническая обструктивная болезнь легких диэн ыалдьаллар дьоннор ити ковид кэннэ да буоллун араас ыарыылар кэннилэриттэн ити тыыннарын кыайан ылбат буолаллар. Ону кэтээн көрөргө биһиги бу киһиэхэ аппарат наада дуу, тугунан тыыннарабытый, вспомогающай дуу, эм аныыбыт дуу диэн ону кэтээн көрөммүт бу киһи олоҕун качествотын тупсарыахтаахпыт уонна ити дистанционный мониторинг барыта сыала-соруга диэн бу ыарыылардаах дьоннор осложнение тиийэ оһохтоохтор. Вот. Стабилизацияланан бараннар спокойно эмтэнэн уже сылдьыахтаахтар оннук кэтээн көрүөхтээхпит. Оннук Павел дии. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Дорооболоруҥ, ти мобильнай биригээдэ Ленскэйгэ кэллэҕинэ Орто Наахараҕа үлэлиирэ буоллар. Манна үксэ кырдьаҕас дьон олороллор. Сорох быраастар Ленскэйгэ суохтар диэн көрөөччүлэрбит биһиэхэ суруйаллар. Кинилэргэ махтаныаххайыҥ. Сөп, хайата даҕаны бу иһитиннэриигит тиийдэ, эфиргэ көстүөҕэ. Уонна Петр Владимирович ити Бу олус улахан бэлиэ хардыы буолар буоллаадьыбыт да, бу хайысха уонна инникитин даҕантан биллэн турар сайдыа буоллаҕа өссө күүһүрүө буоллаадьыбыт да. Онон былаана оччоҕуна бу тус бэйэ пациент бэйэтин тус бэйэтин эппиэтинэһэ бу түгэҥҥэ хайдах буолуохтааҕый? Итиннэ олох биһиги быраас уонна ыарыһах буоламмыт тэҥҥэ үлэлиэхтээхпит. Эп, холобура бу ыарыыны буллубут, итини барытын дневникпитин электронно оҥоруохтаахпыт, эмпитин вовремя иһиэхтээхпит, барытын тэҥҥэ үлэлээтэхпитинэ биирдэр ити проект күүскэ үлэлиэхтээх. Онтон холобура умнан кэбиһэн баран ээ укпаппын, ээ чэ ыыппаппын, мээрэйдэммэппин, испэппин буоллаҕына ити проект кыайан үлэлээбэт. Онтон биһи билэбит бары үөрэннибит, бу сүүрбэччэ сыл уже итинник аппараттар хас биирдиибитигэр дьиэбитигэр бааллар. Аны онон билигин уже итиннэ үөрэтии да ньымата наадата суох курдук хас биирдии бэйэбит билэбит буоллаҕа дии. Ол иһин аны манна туран эттэххэ буоллаҕына бу дистанционный мониторинг сүрүннүүр сыала эмиэ биирэ буоллар бу биһиги холобура быраастар, балыыһа үлэһиттэрэ ыарыһах кэллэҕинэ эрэ көрөбүт. Или бэйэбит тиийдэхпитинэ эрэ көрөбүт. Күҥҥэ биирдэ эрэ көрөбүт. Холобура бу давлениета хаса да хаһый киэһэ хаһый билбэппит. Эн эбиэтинньинэ кэллэххинэ эбиэтинньинээҕи давлениеҕын көрөбүт, эбиэт кэннэ кэллэххинэ ол кэннээҕини көрөр. Билигин ыарыһах бэйэтэ дьиэтиттэн олорон балыыһа таһыгар сылдьан информацияны биһиэхэ ыытар. Төлөпүөнүн кини күнү тута сылдьар. Төлөпүөнмүтүн бары тута сылдьабыт. Төлөпүөнү хоһ ханна да сылдьыбаппыт. Олору киллэрэргэ туох да улахан уустуга суох Туох да улахан уустуга суох госуслуганнан киирэн биһиги авторизацияланабыт, ол эбэтэр биһи персональный даннайбыт буоларын быһыытынан барытын көмүскүөхтээхпит, мошенниктартан харыстаныахтаахпыт диэн госуслуганнан киирэммит бэйэбит индивидуальнай даннайдарбытын ыытабыт. Бэйэбит илии баттаан диэбит курдук дии, бу маннык сөптөөх даннай ыытабын диэн. Оччоҕуна дьэ бу күүстээхтик үлэлиэхтээх. Уонна оттон проект биһиги ити туоҕугар Бу саамай главнай сыалбыт сорукпут диэн оттон ожидаемая продолжительность жизни үрдүөхтээх, олорор хаачыстыбабыт тупсуохтаах. Инньэ гынан маннык уонна бу быраастар кытта тэҥҥэ бииргэ буоламмыт үлэлиэхтээхпит. Ол эбэтэр бу инфаркт, инсульт буоллаҕына сүүрэкэлээбэххэ или гипертоническай криз буоллаҕына сүүрбэххэ эрдэттэн ыарыыны намтатан уонна бу профилактически үлэлээммит куһаҕан ыарыыга тиэрдэ уохтаахпыт. Бары түттэн өттө буолуохтаах буолла дибитте. Оннук көрс. Бастан туран пациент эмиэ бэйэтин тус эппиэтинэһэ олус улахан оруоллаах эбит. Оннук. Оннук. Петр Владимирович бүгүн кэлэн биһиэхэ сиһилии быһааран биэрбиккэр, сырдаппыккар махтанабыт. Бу хайысха биллэн турар инникитин олус балысханнык сайдара буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Онон то бары бииргэ үлэлэтэхпитинэ кыаллар диэммит саныыбыт. Оннук. Набыт, көрсөххө диэри. Көрсүөххэ диэри. Персональные данные сотрудников – лакомый кусок для мошенников. Одна ошибка и компания теряет миллионы. Как защититься? Разбираем за одну минуту. Персональные данные – это не только паспорт. Даже ваша должность и почта могут идентифицировать вас. А биометрия, отпечатки, сканы лица – это особо защищаемая категория. Компания может обрабатывать персональные данные только для конкретных целей, например, начисление зарплаты, и обязаны удалять их, когда они больше не нужны. Утечка – это не только штрафы. Это потеря доверия сотрудников, клиентов и даже уголовная ответственность. Защитой персональных данных являются шифрование, контроль доступа и обучение. И главное, если что-то подозрительное, сразу сообщайте. Помните, персональные данные – это доверие. Соблюдайте правила, и компания избежит штрафов и потерь. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Ийэ аҕа буоларга бэлэмнэнии, дьэ бу ханнык программалар республикатааҕы маҥнайгы нөмэрдээх балыыһаҕа перинатальнай киинигэр күн бүгүн үлэлииллэрий, төрөппүт буоларга ийэ аҕа туохтан саҕалыылларый, биһиэхэ сэһэргии сүбэлии кэллэ Мария Петровна Павлова Афанасьева, республикатааҕы маҥнайгы нөмэрдээх балыыһа Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинин перинатальнай киинин дириэктэрин солбуйааччыта. Үтүө Мария Петровна, дьэ бу нацпроект чэрчитинэн чуолаан бу ийэ аҕа буолааһыҥҥа туох ханнык дьэ программалар үлэлээн эрэллэрий? Ийэ аҕа буолааһын программата үксүн бу дьиэ кэргэн диэн проегынан барар, чэрчитинэн барар. Аха, бу манна бастатан туран кыайан ийэ буолар кыаҕа суох дьоннорго ЭКО диэн баар, билигин бары билэбит, ЭКО диэтэхпинэ бары өйдүүгүт. Аха, бу ЭКО процедурата билигин полис полиһынан оҥоһуллар буолла сөп. Аха, бу маны ылар, бу көмөнү ылар туһугар бастаан бэйэҕит туһаннаах поликлиникатар баран көрдөрүнүөххүтүн наада. Бастакы түһүмэҕэ онно ааһар. Ол кэнниттэн дьэ туһааннаах ол эбэтэр биһиэхэ отделение вспомогательных репродуктивных технологий диэн кэлэн бараллар. Сөп. Онтон маны таһынан иккис сүрүн туохпут диэн бу программа проект чэрчитинэн биһиги дойдубутугар уопсайынан аҕыс уон регион бар дии. Аха, онтон хүрбэ биэстин 30 сылга дылы баара суоҕа биэһин алтар региону талбыттар, онно биһиги республикабыт эмиэ киирэн турар. Инньэ гынан бу перинатальнай центрдар оборудованиеларын сөргөхсүтүү диэн буолар. Аха, өттө билэн турар биһиги оборудование биир ыарахан оборудование киирэр. Аха, мээнэ оҥоһуллубат, мээнэ ылыллыбат. Аха, ол иһин бу проект көмөтүнэн хата биһиэхэ элбэх баай оборудование кэллэ. Аха, ордук чуолаан бу төрүүр залларбытын оснащение диэн буолар. Аха, ону таһынан реанимация отделениелара бу төрүүр төрөөбүт дьахталларга уонна кырачаан оҕолорго. Отделениеларбытыгар элбэх амалыллыбыт холобура хас биирдии ороҥҥо анаммыт монитордар диэн бааллар. Бу монитордар тыына частота дыхания да тыынааһын, хаан баттааһынын, сүрэх тэбиитин уонна хааммытыгар төһө кислород баарын барытын көрдөрө турар монитордар буолаллар. Ону таһынан туһааннаах элбэх функциялаах ороннор бааллар. Аха, кырачааннарбытыгар специальный кувестар диэн ылылыннылар. Маны таһынан бу отделениебыт реанимациябыттан бэйэтигэр ыарыһаҕы көһөрбөккө эрэн диагноз диагностырга аналлаах холобура ЭКГ, УЗИ иин аппараттар ылылыннылар. Уопсайынан били ийэҕэ буолуон баҕарааччыга бары өттүнэн көмө, өйөбүл, кыах барыта баар буоллаа дебетте. Онтон ийэ буолар эрдэттэн былаанныр дьэ тоҕо олус улахан суолталааҕый диэн ыйытыы баар. Маныаха холобура дьэ хас биирдии холобура дьэ ийэттэн хаҕылыкка кини туохтан саҕалыыра ордугуй холобура бу медицинскэй чинчийии ааһан ааһар ордук буоллаайыбыт да биллэн турар. Аха витаминнэри иһэн саҕалыан наада буолуоча интэн барытын холобура маннык хаба тардан кэпсээтэххинэ туохтан саҕаллара туй. Аха. Аты бастаан биллэн турар гинекологка баран көрдөрүөхтэрин наада уонна терапевка. То этэххинэн бу үксүн хат буолууну ыараханнык ааспыт дьахталлар били туохтарын историяларын кэтээн көрөбүт сөп. Аны бу бүтэһик сылларга, үс сылларга анемиябыт олох балтараа төгүл элбээбит эбит. Анемия диэн ыарыыны биһи холобура үрдээх чэпчэки ыарыы курдук саныыбыт дии. Онтукайбыт буоллаҕынан тоҕо эрэ биһиэхэ олох кыайтарбат эбит. Аха, ыарахан көрүҥнээхтэр көрүҥүнэн ыалдьааччылар элбээн иһэллэр эбит. Онно билигин педиатрдар эмиэ этэллэр дии оскуола саастаах оҕолорго бу анемия эмиэ чуть ли бастакы миэстэ турар диэн иһип. Аха, ол иһин бастаан терапевка эмиэ барыан наада. Той маны таһынан анемия булбакка өссө зоб ыарыытын наһаа элбэх эбит. Онтон ол биллэр буоллаҕа дии. Той биһиги Арктика оройуонугар олоробут, күммүт тиийбэт да, 9 ый кыһыннаахпыт, инньэ гынан аха, бу щитовидный железабыт да сыыһа үлэлиир эбит. Бу эмиэ сүрдээх улахан охсууну аҕалар. Маны таһынан сүрэх, хаан баттааһына ыарыылаах кэрэҥэрдэр эмиэ элбээн иһэллэр. Уонна кэнники сылларга да, кэнники 5 сылларга бу саахарбыт кээмэйэ үрдүк кэрэҥэрдэр элбээбиттэр. Ону таһынан ыйааһыммыт наһаа элбэх, улахан, улахан ыйааһыннаах кэрэҥэрдэр эмиэ элбээн эрэбит. Оннук баар буолла дии. Онтон дьэ ханнык условияларга билигин холоро бити ийэ буолуон баҕараччы саамай улахан саастаах холобура хастарыгар диэри ханнык условияларга доруобай оҕону төрөтүөххэ сөбүй? Онтон доруобай оҕону уопсайынан акушер-гинекологтар обществолара этэринэн бастакы оҕону сүрбэ алта сүрбэҕэ сааска диэри оҕолонооһун диэн иһит. Ол иһин ол ону өйөөннөр эгин араас регионнар бары бэйэлэрэ туспа программалаахтар, эгин өйүү сатыыллар иһит. Ону таһынан били студеннаргын эбии хаччыгын көрүллүбүтэ да ити барыта бастакы оҕолорун эрдэ оҕолоннуннар диэн тойдаххынан дойдубут үрдүнэн бастакы оҕолорун отложенное материнство диэн хойут төрүүллэр. Били үөрэхтэрин бүтэрэн, үлэлэрин булан, олохторун оҥостон баран оҥостон баран биирдэһэп. Ол иһин оннукка биһиги яйцеклеткабыт уже эргэрэр диэбит курдук хэп. Ол иһин оҕобут ыарыһах буолуон сөп диэн риск онтукайбыт улаатан тахсар. Аха, онтон бастакы оҕобутун чэһэп көтөрөөтүбүт арайда, онтон кэлин кэлэр оҕолорбутун буллаҕынан 35 сааспыт ыла төрүүр үчүгэй дииллэр. Бу буоллаҕынан эмиэ генетиктэр үөрэтэн, кэтээн, чинчийэн көрөллөрүнэн. Бу эгин араас генетическай ыарыылаахтар, хромосомалар эгин сыыһа хайдыбыт иин оҕолор өксө 35 саастарын кэннилэриттэн көстөр. Ол иһин оннук этэллэр. Ол гынан баран оттон бары биир халыып буолбатах буоллахпыт дии, сорохтор түөдүн биэстэригэр даҕаны доруобуйа оҕону төрүөхтэрин эмиэ сөп. Онтон аҕаларга дьэ холобура чуолаан кинилэргэ наар били ийэлэр диибит, онтон аҕаларга дьэ туох программалар баалларый? Аҕаларга буоллаҕынан бу 17-18 сыллартан кыра-кыралаан киирэн саҕалаабыт онуохалы улахан программа көстүбэт быһалаах. Онтон бу билигин эмиэ били ДОРС диэн ыытабыт дии диспансеризация репродуктивного здоровья диэн билигин була кэрэҥ ардага эрэ буолбатах эр дьоннорго эмиэ киирэн турар. Бу маны поликлиникалар эмиэ ыыталлар. Ону таһынан кыайан ыал буолан баран оҕоломмотох пааралар дии. Биһиэхэ кэллэхтэринэн онно уролог быраас диэн көрөр кинилэри аналлаах быраас. Онно көрөн баран эмиэ обследованиеҕа эбии ыытар. Эмиэ биллэрин курдук эндокринологка барыахтарын сөп, ону таһынан генетик бырааска эмиэ сорохторун ыыталлар. Тоопсайынан маннык түмэн эттэххинэ, бу ийэ-аҕа буолааччы медицинскэй чинчийиини ааһаллара ордук диэтэ биһиэхэ Мария Петровна дии. Онтон эрдэттэн бу доруобуйа туругун тупсарынан, холорон эмиэ баар буоллаҕына витаминнэри, дьот тиийбэт буоллаҕына дьуоту сиэн буоллаҕа дии. Уонна биллэн турар эмиэ ис туругу уонна уйулҕаны эмиэ бэлэмниир ордук диэн суруйаллар. Аҕа буолааччы эппиэтинэстээх, болҕомтолоох олоҕу эмиэ тэрийиэхтээх. Уонна гормональнай кэһиллии, хроническай ыарыылар, эрдэ ыарахаттар баар буоллахтарына эмиэ специалистарга төһөнөн эрдэ тиийэр, оччонон үчүгэй диэн сүбэлииллэр. Мария Петровна бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ сэһэргээбиккэр, сиһилии барытын быһааран биэрбиккэр махтанабыт. Көрөөччүлэрбит да бэйэлэригэр эмиэ бу ийэ-аҕа буолуон баҕарааччылар истибиттэрэ буолуо, көрбүттэрэ буолуо диэн эрэниэххэ. Оннуттан өссө даҕаны биһиэхэ кэлэн сүбэлиир буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Махтанабыт. Көрсөххө диэри. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн салгыахпыт. Эйгэ доруобуйата харта салҕанар. КАМАЗ базатыгар быраастар көһө сылдьар мобильнай комплекстара Саха сирин үрдүнэн ыраах уонна айаннаан тиийиллэрэ уустук нэһилиэнньэлээх пууннарга медицина көмөтүн түргэнник тиэрдэргэ туһуланар. Медицинскэй мобильнай комплекс бу күннэргэ Үөһээ Бүлүүгэ үлэлиир. Улуус киин балыыһатын кылаабынай бырааһын кытары биһиги быһа холбонобут. Үтүө күннэн! Иһиллэр доо? Биһиги кытары быһа сибээскэ Үөһээ Бүлүүттэн Сардана Николаевна Павлова, Үөһээ Бүлүү улууһун киин балыыһатын кылаабынай бырааһа тахсар. Сардана Николаевна үтүө күннэн иһиллэр доо? Үтүө күнүнэн иһиллэр. Аха. Баһалыста дьэ бу быраастар көһө сылдьар мобильнай комплекстара Үөһээ Бүлүүгэ үлэлии сылдьар дьи. Ханнык специалистар тиийдилэрий, төһө киһи көрдөрдөй, баһалыста биһиэхэ сэһэргээ. Бу национальный проектар диэн улахан КАМАЗ биһиэхэ Министерство здравоохранения уонна правительство көҕүлээһининэн 2021 сыллаахха ахсынньыга бэриллибитэ. Ол түмүгүнэн уксайынан бу сыл устатыгар ол үлэлиэҕиттэн 80 быйас оҥордубут уонна саҥа тыһыынча киһи буолбут. Хас оптуорунньук аайы биһиэхэ проект үлэлиир, Соколовия күнэ диэн. Ол проект чэрчитинэн биһиги хас биирдии ханнык нэһилиэнньэни көрөбүт уонна тыаларбытын тыаларбытын Сөп. Олус нэһилиэнньэ астыммыт буолуохтаах бу быраастар, специалистар бэйэлэрэ бэйэлэрэ тиийдэхтэрэ дии. Доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөх звенотун саҥардыы программаларынан улууска бу кэлиҥҥи сылларга врачебная амбулатория, ФАПтар эмиэ үлэҕэ киирбиттэрэ дии, Сардана Николаевна. Баҕа сылдьыбыт тутуу хайысхатынан биһиэхэ эмиэ сырдатарыҥ буоллар. Алын сүһүөх модернизациятынан Лихяков сайа үс объект тутуллуон киирэн турар уже үлэҕэ. Кырыкый Кучерскай пууна Маҥаас ФАП уонна Тамалакаан врачебнай амбулаторията киирэн турар. Ол бу сылга кэтэһиилээх оҕобут корпуһа киириэхтээх. Ахсынньыга служба госзаказчика туттарар былааннаах. Онон ахсынньыга новоселиялыахпыт диэммит эрэнэ саныыбыт. Ээ, олус үчүгэй. Аха, сөп. Уонна детское отделениеҕа эмиэ туһунан. А то вот детский корпуспут ол киириэхтээх ахсынньыга. Наһаа үчүгэй көрүҥнээх, олус тупсаҕай, баараҕай медицина тэрилтэтэ аныгылыы аныгылыы көстүүлээх. Аныгылыы аныгылыы тутуулаах тутуктаах. Олус үчүгэй хаартыскалары көрөбүт. Сөп. Сардана Николаевна, уонна биһиэхэ ити Степанов Георгий Алексеевич Үөһээ Бүлүү олохтооҕо эмиэ кыттыһыахтаах. Баһылыста дьэ кинини истиэхпитин баҕарабыт. Мин бу кэлэн турабын Георгий Алексеевич диэммин. Үтүө күнүнэн Георгий Алексеевич. Бэйэм үтүө күнүнэн бэйэм пенсионер киһи быһыытынан ата бу маннык мобильнай тугунан көһө сылдьан көрдөрүллэр техника баара. Биһиги дойдубут үрдүкү салалтатын, Сахабыт сирин уонна оройуоммут бу доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин управлениетын кыамньыларынан оттон маннык техника кэлбитэ олус үчүгэй диэн турабын. Холобура бу манна киирэн биһиги көрдөрдөхпүтүнэ бастатан туран ото давлениебытын тута кээмэйдээн биэрэллэр уонна хаан аналиһыланнар онно туһааннаах исписэлиистэргэ анаан биһиги оттон көрдөрүнэр хайысхабытынан оҥорон биэрэллэр уонна бу маннаттан кардиограмманы эмиэ биэриэххэ сөп, холобура үрэ үөрүөххэ. Мин бэйэм онно үрэ үөрүөҕүм быһыытынан бу манна эмиэ чаастык көрдөрүнэбин. Уонна бу КАМАЗ базатыгар оҥоһуллубут маннык көһө мобильнай көрдөрө сир баара биир өттүнэн тыаларга сылдьарынан наһаа табыгастаах, иккис өттүнэн оторуйан киинигэр. Киһи барыта массыыналаах буолбатах уонна уочаракка оттон уһурутарбакка эрэ ааһан иһэн даҕаны манна бу киирэн көрдөрүнэн аһыахха. Онон була ити правосмотр хайысхатынан барар бары көрүҥнэргэ үлэлиилэрин быһыытынан үрдэ үчүгэй. Уонна манна онкомарка диэн эмиэ ылаллар. Ол аата буоллаҕына ити ыарахан ыарыыны эрдэттэн быһаараннар кинилэр оттон бу манна көрдөрүнэн эрдэ эмтэниэхтэрин сөп. Уонна бу мантан ханнык эрэ патологиялаах киһи тибиллэн турар балыыһаҕа салгыы көрдөрүнэн оттон абыранар эрэ буоллахпыт дии. Онон дьэ бу улахан махталлаах техника кэлэн үлэлиирдэрэ бытыгар туһалаах уонна астык дии саныыбын. Уоннаттан бэйэм бу кырдьаҕас дьоннор, пенсиялаах дьоннор буоларбыт быһыытынан дьиэбититтэн уоппутуттан холобура ырааппакка сылдьан биир түөлбэбитигэр тиийэн бу маннык техника турдаҕына онно хааман киирэн көрдөрүнэ таххарбыт ордук табыгастаах буоллаҕа дии. Икки өттүнэн буоллаҕына оперативнай өттүнэн Түргэн баҕайытыгыттан бу быһаарыллан киһи салгыы эмтэнэригэр да эмиэ олук уурара олус үчүгэй дии саныыбын. Онон чэ махталлаах дьыала, бары өттүнэн үчүгэй тиэхиньикэ дии саныыбын, салгыы маннык сайда туруохтун. Георгий Алексеевич, махтанабыт, олус үчүгэйдик биһиэхэ бэйэн санааҕын эппиккэр. Сардана Николаевна, эн бэйэн быраас киһи быһыытынан кэтээн көрөргүнэн дьэ ордук ханнык специалистарга наадыйаллар эбитий? Ордук оттон биһи улууспутугар билигин хирургбут боппуруоһа турар сытыытык, онно хирурга улаханнык наадыйа сылдьабыт. А так специалистарбыт быйыл холобура эттэххэ алта хаҥа оҕо кэлбитэ, үөрэхтэрин хаҥа бүтэрэн кэлбит оҕолор. Спасибо. Олор истэригэр икки терапевт, үс терапевт кэлбитэ. Боотулуу, Хоро уонна маннааҕар Эссентр поликлиниката үлэлии хаалбыттара, үлэлии кэлбиттэрэ. Стоматолог уол кэлбитэ уонна үс оҕо ординатура кэнниттэн кэлбиттэрэ специалистар, эндокринолог, дерматолог уонна кардиолог. Инньэ гынан сүрүн быраастарбытын оттон хабаттаан олоробут гынан баран иһин биир ханна буоларын курдук туттарбыт специалистарбыт тиийбэттэр буоллаҕа дии. Сөп. Уонна вакцинация билигин диспансеризация көрдөрүүлэрин эмиэ билиһиннэрэриҥ буолла биһиэхэ. Диспансеризация сонун профилактическай осмотрдарга биһи былааммыт почти 95-95 бырыһыан толорун олоробут. Онтон вакцинация өттүнэн тумуу утары вакцинаны эмиэ улахан дьоннорго ахуон оҕо оҕолорго буллаҕына 95 бырыһыантан тахсан турар. Сардана Николаевна, онон түгэнинэн туһаныгыт эһиги бэйэҕит улуускут олохтоохторугар уонна көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааларгын тиэрдиэххин сөп. Ото олохтоох улууһум олохтоохторугар, республика олохтоохторугар, барыларыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Оннуттан ыарыыны хэрэтэр ордук, ол иһин профилактическай осмотрдары бириэмэтигэр ааһаргытыгар, чэгиэн чэбдик сылдьаргытыгар, куһаҕан дьаллыгынан дьарыктаммаккытыгар баҕарабыт. Сөп. Биһиэхэ Үөһээ Бүлүүттэн быһа холбонуу Сардана Николаевна Павлова Үөһээ Бүлүү улууһун киин балыыһатын кылаабынай бырааһа быһа эпиргэ тахса сырытта. Күн бүгүн бу КАМАЗ базатыгар быраастар көһө сылдьар мобильнай комплекстара үлэлиир. Бу медицина көмөтө олохтоохторго КАМАЗ базатыгар тиийдэ. Онон дьэ кинилэргэ махтанабыт. Уонна да биэрибит салгыы барыаҕа биһигинин биргэ булаарыҥ. QR-коды, они повсюду. В кафе, на плакатах, в рабочих письмах. Это, конечно, удобно, но безопасно ли? Не всегда. Мошенники подменяют их на вредоносные, и одно невнимательное сканирование может стоить вам денег или данных. Сегодня простой чек-лист из пяти шагов, который защитит вас от обмана. Первый вопрос. Откуда этот QR-код? Доверенный ли это источник? Например, код на фирменном плакате в офисе или в письме от коллеги, скорее всего, безопасен. А вот случайная наклейка на парковочном автомате или код в спам-письме – сразу красный флаг. Не спешите переходить по ссылке. Сначала посмотрите, какой URL скрыт в QR-коде. Настоящие сайты используют официальные домены и защищенное соединение. Опечатки в домене или ссылки на IP-адреса – это явные признаки подделки. Даже если URL выглядит нормально, не вводите пароли или платежные данные. Откройте сайт вручную через браузер. Например, QR-код ведет на страницу онлайн-банка. Зайдите в приложение сами. Для платежей всегда перепроверяйте сумму и получателя. Безопасный QR-код просто открывает меню или визитку. Но если он требует скачать файл, включить неизвестные источники или отправить смс, это ловушка. Такие действия дают мошенникам доступ к вашему устройству. Дополнительную защиту обеспечивают антивирус с проверкой QR-кодов, VPN в публичных сетях, чтобы злоумышленники не перехватили данные, и Google Lens, который покажет историю сайта до перехода. Если вы все же попали на подозрительную страницу, немедленно закройте ее. Не вводите данные, даже если выглядит легально. Сообщите в IT-отдел, если это рабочий случай. Проверьте устройство антивирусом. Запомните, QR-коды — это просто инструмент. Безопасность зависит от вас. Проверяйте источник, URL, не вводите данные сходу, используйте защитные приложения, и тогда мошенники останутся ни с чем. История становления службы медицинской статистики в Республике Саха-Якутия ведет начало с момента создания в 1969 году. В 2024 году медстатистика отмечает 55 лет. Сегодня коллектив ЯРМИАЦ – основной центр по информатизации отрасли здравоохранения Якутии. Специалисты ЯРМИАЦ решают масштабные задачи по внедрению современных информационных технологий в помощь врачам и пациентам, совершенствуя системы сбора и обработки статистической информации. Мы обеспечиваем штатное функционирование информационных систем и информационно-технической инфраструктуры здравоохранения Якутии. Осуществляем поддержку и сопровождение централизованных медицинских информационных систем и электронных порталов. Внедрена система поддержки принятия врачебных решений и аналитики на основе искусственного интеллекта Вебиомед. Система обеспечивает поддержку врачебных решений и формирует рекомендации для пациентов. ЯРМИАЦ – драйвер цифровизации здравоохранения республики. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Арыгы кыһалҕата өскөтүн баар буоллаҕына, ким хаһан туохтан саҕалыан сөбүй, өрөспүүбүлүкэтээҕи наркология диспансерыгар ханнык көмөлөр баалларый, анонимнай эмтэнии условияларын эмиэ биһиги бүгүн билиэхпит. Биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллэ Надежда Васильевна Хоютанова, республикатааҕы наркология диспансерын психиатр-нарколог бырааһа. Үтүө күнүнэн. Надежда Васильевна, дьэ бу кыһалҕа баар буоллаҕына, туохтан саҕалыылларын эһиги сүбэлиигитий? Ханнык көмөлөр баалларый эһиги диспансергытыгар? Аха, биһи диспансербытыгар хас да отделение бар. Поликлиника отделениета, стационарный хытан эрэнэмтинэр отделение, Богдана Чижика 33 дробь 2 диэн, уонна Дачная 1 Кангалас, Кангалас бөһүөлэгэр круглосуточный стационарный реабилитационное отделение бар. Консультативнай үлэни биһи сүнньүнэн поликлиникаҕа оҥоробут. Боппуруостаах туох эрэ кыһалҕаҕа тиийбит, арыгыны кытта сибээстээх боппуруостаммыт киһи биһиэхэ кэлэн босхо сүбэни консультацияны ылыан сөп. Консультация босхо буолар, ол гынан баран өскөтүн киһи анонимно эмтэнэн баҕарар буоллаҕына, учуокка туруон баҕарбат буоллаҕына, бу саҥа кэлэр саҥа проблематын билиммит киһи баар буоллаҕына, манна төлөбүрдээх анонимнай барыан сөп, анонимнайдык эмтэниэн сөп. Учуокка турбакка эрэ, базаҕа киирбэккэ эрэ диэн. Ол гынан баран, холобура, киһи улаханнык ыллардаҕына, күүскэ иһэн, тохтообот гына күүскэ иһэр буолбут буоллаҕына, стационарга сытан, уопсайынан ис туруга күүскэ уларыйан эмтэммит киһи, холобура, биһаннык дьоҥҥо сүнньүнэн учуокка туран, диспансернай наблюдениеҕа туран эрэн, чүдүк уһуннук эмтэниэххэ наада диэммит сүбэлиибит. Бу кэтээн көрүү түмүктэринэн эттэхпинэ, холобура, ордук уһуннук сытан стационарга сытан эмтэммит киһи түмүгэ үчүгэй буолар диэн уонна өссө биир кэнники хайысхабыт ото кэнники буолуо да уопсайынан уруккуттан да баар хайысха буоллаҕа дии ити реабилитационнай ньыма диэн реабилитацияҕа сылдьаһан диэн холобура круглосуточнай стационарга сытан эмтэнэргэ реабилитационнайга сытан эмтэнэргэ онно кырата үс ый наада Бу үс ый былаһын тухары киһи өйүнэн үлэлиир 12 хардыы диэн программанан психологтары кытта ыкса ылсан үлэлииллэр. Манна бэйэлэрэ чөкө олорон эрэннэр биир дьиэҕэ-уокка олорон биир хайысхаҕа биир интэриэстээх дьоннор мустаннар эмтэнэллэрэ. түмүгэ үчүгэй буолар. Биир эмэ биллэн турар баар буолар, холобура, сатаан адаптациятын ааспатах, сатаан ылымматах киһи, холобура, эрдэ тахсааһына, выпискаланааһына эмиэ баар буолааччы. Ол гынан баран, бастакы адаптацияны тэҥҥэ аһардыбыт дьоннор сүнньүнэн улахан аҥаардара туһанан тахсаллар. Ол биллэн турар онно ыһыппыт киһи эрэ билэр диэбит курдук да, ону ыһытан бэйэтэ этинэн-хаанынан билэн, өйүнэн үлэлэһэн тахсыбыт эрэ киһи сыаналыан сөп бу чахчы туһалаах ньыма баар эбит диэн. Онтон бу уопсайынан төһө өр кэм устата иһэр буоллаҕына, бу көмө олох булгуччу нааданый? Ити манна туһааннаан манна тоҕоостоох дии санааммын биири этиэхпин баҕарабын. Холобура, культурнай питье диэн баар дии хайысха истэргит буолуо. Ол мин холобура быраас нарколог быраас буолан олорон итини олох утарабын. Культурнай арыгыны иһээһин диэн бу мин көрүүбэр ыарыыга ылларыы саҕаланыыта буолар диэн бастакы хардыы диэн ааттыыбын мин. Тоҕо диэтэххэ киһи ханнык баҕарар олоҕун кэрдиис кэмигэр туох эрэ уйулҕата хайдах эрэ атын турукка киирэр түгэннээх игин буоллаҕына бу маннык түгэҥҥэ дьэ сырып диэн ааттыыбыт дии күүскэ иһэн киирэн барыан сөп. Холобура, этэ-хаана биллэн турар арыгыны билбит, арыгынан эрчиллиини ааспыт буоллаҕына, ол холобура биирдэ эмэ иһэбин диэн ааттаан да, биирдэ эмэ иһэн, холобура, киһи уже эрчиллии аһардар буоллаҕа дии, этин-хаанын билиһиннэрэр арыгыны кытта уйулҕата уларыйарын, туруга уларыйарын билэр, холуочуйуу, итириэһин диэн состояниены билбит киһи бу ханнык баҕарар кэмҥэ хатылыан баҕарыан сөп уонна манна дьэ этэргэ дылы уже иккис үһүс стадия саҕаламмытынан барар. Бастакы стадия диэн ааттаах ол били неврастеническая стадия диэн атыннык ааттыыр этибит. Бу стадиябыт биллибэккэ ааһын сөп. Холобура, этэллэр биһи үлэбитигэр өрөбүл күннэргэ иһэбит, кыратык иһэбит, биһи ким да итирбэт, ким да халгы ону халгы арыгылыы барбат, арыгыны батыспаппыт диэн этэллэр. Ол гынан баран нэдиэлэ аайы буолар буоллаҕына, бу биллэн турар бастакы стадия диэн олох холкутук быһа олордон этэн кэбиһиэххэ сөп. Бу стадияҕа уларыйыы, эккэ-хааҥҥа уларыйыы дириҥник ааһар, баҕар таһыгар биллибэтэ буолуо, киһи улаханнык бэйэтэ да билиммэтэ, чувствуйдаабат да буолуон сөп. Ол гынан баран, иннэ анализтары ылан көрдөххө, уларыйыылар хайаан да баар буолаллар. Хаан, иик анализтарыгар көрөбүт да, ити быар үлэтин уларыйыытын көрөбүт анализтары ыламмыт. Ити ол иһин диагноз туруораһыҥҥа ити исследованиялар улахан оруолу дии. Биллэн турар, ити кэмҥэ өссө уйулҕа үөрэхтээҕин кытта тестированиены ааһар киһи. Итиннэ баар буолар, онтон көстөн тахсар киһи холобура төһө уларыйыылааҕа, хайдах сыһыаннааҕа, аргыга диэн. Ити барыта, ини барытын хомуйан, түмэн, ити түмүгүнэн холобура диагноз туруорабыт. Аргыга ылларбыт киһи диэн, ылларан эрэр диэн. Көрөөччүбүт ыйытар, аха, биһиттэн дорооболоруҥ. Ити анонимно диэн эмтэнии туһунан баһаалыста кэпсииргит буоллар, хайдах эмтэниллэрий, укуол эбэтэр тугуй диэн ыйытар. Аха, анонимнай эмтээһиҥҥэ эмиэ ханнык баарар көрүҥү туттуохпутун сөп. Холобура, ыраастатыы, ыраастата кэллибит диэччилэр капельница ылыахпытын баҕарабыт дииллэр. Ааһа, хас эрэ күн истибит, ол иһин дурукпут мөлтөөтө, көмөлөһүн диэн кэлэллэр. Ити, ити биир, биир ньыма буолар. Биир вопрос. Ол кодирование диэн ааттаан эмиэ кэлэллэр. Холобура, кодирование диэн укол туруортарааһын диэн. Укол туруорааһына диэн хонно киһи кэллэ да сразу туруорара холобура наһаа ороно туга суох буолар диэн сөбө суох диэн саныыбыт. Холобура, биллэн турар, бастаан психологическое тестирование деген ааһыахха наада. Аха, психологическай өҥөбүт эмиэ анонимнай буоллаҕына төлөбүрдээх буолар манна даҕатан эттэхпинэ. Уонна ти ханнык баҕарар ньымалар туттар буоллахпытына барыта анонимнайга төлөбүрдээх буолар. Онтон диспансернай учуокка туран эмтэммит мин бэйэм көрүүбүнэн бу уһуннук үлэлээбит буоламмын итини сыаналаан көрдөхпүнэ диспансернай учуокка туран эрэн икки дуу үс дуу сыл кэтэнэн бэлиэтэнэн сылдьан эмтэммит дьоннор быдан туһаналлар дии саныыбын. Холобура, кэнники төннүбэт гына дьиҥнээхтик быраһыахтарын сөп, үтүөрүөхтэрин сөп диэн. Онтон ити анонимнайга оттон биирдэ иккитэ эрэ кэлэр киһи холобура саҥа саҕалаан иһэрэр киһи буоллаҕына дуу, хайдах дуу, оннук эмтэннэҕинэ туһанар диэн. Аха, ол гынан баран, ото анонимнайга эмиэ этэбин дии бастаан икки иһиргэ кэлиэхтэрин сөп. Холобура, поликлиническое отделение диэн ити Михаила Николаева тутаҕас диэҥҥэ уонна Богдана Чижика 33 дробь 2 ити стационарнай сытар сирбитигэр итиннэ сытан эрэн эмиэ анонимно эмтэниэххэ сөп. Иннэ анализтар эмиэ киирэллэр, барыта киирэр уонна кырата 5 хонукка ыһытыллар, ыһытыан наада. Холобура. Аха, анонимныйга. Надежда Васильевна, эн кэтээн көрөргүнэн олус улахан опыттаах буллаҕын дии. Усэн бу дьахтар иһэрэ эбэтэр эр киһи иһэрэ диэн туох уратылаахтарый? Онно маннык атыннаахтар да кинилэр. Онтон биирдиилээн ылан көрөр буоллахха, биллэн турар, арыгыга ылларбыт дьахтар туга сыһыана эмиэ атын хос буолуон сөп, холобура, эр киһи сыһыаныттааҕар. Ол иһин ити холобура толору эмтэнэн даҕаны реабилитацияны ааһан баран да тахсарыгар киниэхэ социальнай эйгэтэ ити этэргэ дылы чугас дьонноро, үлэтэ, хамнаһа хайдах дьиэтигэр кэргэнигэр хайдах көрсөл дьиэ кэргэнигэр хайдах көрсөллөрө эмиэ улахан оруоллаах буолар. Быдан уйулҕатын туруга дьахтар киэнэ уйан соҕус буолар. Ааһа ити ити мин бэйэм бэлиэтээһимминэн итиннэ сытар буолуохтаах ити уратыта диэн. Ол гынан баран ити уларыйыы тахсара, эккэ-хааҥҥа, арыгыга уларыйыы тахсара, биохимия, биохимическай процесстар диэн да ити барыта тэҥник бараллар дьиҥинэн. Ылларыы, аата ылларыы, ол дьахтар эр киһи диэн арахсар кыаҕа суох. Ол иһин итиннэ биһиги эмиэ болҕомтобутун уратытык уураһатыыбыт. Холобура, дьахтар кыһалҕаламмыт, проблемаламмыт буоллаҕына, эмиэ атыннык туспа подход туспа подход булаһатыыбыт төһө кыалларынан оттон ити амбулаторнай реабилитацияҕа сылдьар кэрэ аҥардар биһиэхэ хүннүнэн оттон комиссия по делам несовершеннолетних ыыппыттара игин бааллар дии холобура подразделениялар МВД подразделениета эмиэ ыыталлар дии по делам несовершеннолетних олор ыппыт кэрэ аҥардара ийэлэр эдэр ийэлэр кэлэннэр биһиэхэ амбулаторнай реабилитация кинилэр круглосуточныйга сытар кыахтара суох буоллаҕына таһыттан ити амбулаторнай реабилитацияҕа сылдьаллара үчүгэй түмүктээх дии саныыбын. Оттон биһи туох баарынан көмөлөһө сатыыбыт, кинилэри түмүкпүт үчүгэй түмүктээх буоларын курдук эмтэммиттэр. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар биһиэхэ. Ити кодирование кэнниттэн холобура арай иһэн кэбистэҕинэ хайдах туох буоларый диэн. Аха, ити кодирование кэнниттэн иһэн кэбиспит киһи холобура түргэнник биһиэхэ эмиэ төттөрү кэлэрэ наадалаах. Холобура хороҕор хомойуох иһин Хайда эрэ буруйдаммыт курдук буолаллар дуу, хайдах дуу кодированиебын суругун тулуйбаккабын иһэн кэбистим, ол иһин барбаппын диэбит курдук хайдааран санаалаахтар дии. Иннэ биһиги этэбит куруук хайдах арыгын өссө да даже иһиэҥ иннинэ баҕаста кэл диэн аттыыбыт. Оннук өссө үчүгэй холобура иһээри гыммыт киһи чувствуйдуур бэйэлэрэ билэллэр холобура мин иһэр былааным суох этэ арай хайдах эрэ илиим атаҕым бэйэтэ барбыта барбыт курдук буолбута биирдэ өйдөөбүтүм иһэн кэбиспит этим диэн инник курдук кэпсииллэр бэйэлэрин хонтуруолламмат буолан хаалаллар дии. Ол иһин ити төһө кыалларынан түргэнник кэлэллэрэ биһиэхэ бэйэлэригэр, биллэн турар, бастатан туран, бэйэлэригэр улахан туһалаах буолуохтаах. Төһөнөн эрдэ кэлэллэр да дьону биһиги эм көмөтүнэн тохтот, түргэнник тохтотуохха да сөп уонна улахан охсууну ылбатын курдук. Оҥорон Көмөнү оҥоробут. Көмөлөһөн биэрэппин Көмөлөһөн. Сөп. Өссө ыйыталлар, олус элбэх ыйытыы киирэн эрэр. Арай холобура итирик киһини эмтэниигэ аҕалыахха сөп дуо диэн сөп. Манна холобура киһи хайдах туруктаах, бэлэмнээх буолуохтааҕай уопсайынан эмтэниигэ киирэн иннинэ? Биһиэхэ эмтэнэ кэлэргэ биллэн турар холобура итирик туруктаах кэллэҕинэ биллэн турар тутарга кыаттарааччыта суох. Холобура биһи итирик туруктаах киһини билэҕит диттэн хайдах бэйэтин көрүммэт тылын да кыаммат туттара күүстээх баай киһи кэлэн холобура бэйэтэ талбытынан хайан дьаһайан киирэн бардаҕына хайдах буолуон сөбүй оннук итини эмиэ өйдүөххүтүн наада холобура истээччилэр итирик киһини аҕалар ол иһин улахан үчүгэй түмүгү биэрээччитэ суох ол иһин ылбаппыт диэн буолар атын холобура сарсыардаттан эрдэ оҕустан холобура итирэ илигинэ салгыы абырахтана илигинэ аҕаллахха түмүгэ быдан биллэн турар. Үчүгэй буолар. Онно тоҕоостоох эмтэр бааллар. Сөп. Адрестарын баһаалыста хатылаан диэбиттэр. Хайдах бу тохтуохха сөбүй диэн эмиэ ыйыталлар. Ол быһыгар арыгы эмтэниитигэр эмтэнэн баран справка ылыахха син дуо? Ханнык балыыһаҕа обращайся гынабыный? Уонна примерно хас күн эмтэнии буоларый? Махтал диэбит. Адрестарбытын эттибит ити Михаила Николаева диэн 38 диэн ити уруккута иннэ сытар балыыһата иккитээстээх мас дьиэ иннэ билигин ДСК остановкаҕа баар иннэ поликлиническое отделение диэн баар иннэ медосмотр эмиэ ыытабыт уонна ити поликлиникаҕа поликлиническай өҥөнү оҥоробут кэлэн холобура консультация да буолаллар эбэтэр ити амбулаторнай реабилитация итиннэ баар итиннэ кэлиэххитин сөп иккиһинэн буоллаҕына сытан эрэн эмтэнэр сирбит Богдана Чижика. Аха, 33 дробь 2 диэн. Ити авиагруппа остановкаҕа баар, итиннэ үс этэ, отон ити үс этээстээх таас дьиэҕэ бастакы подъездка онно ыйанан турар выписката баар, стационар Ярында диэн. Итиннэ эмиэ кэлиэххэ, кэлэн киирэн сытан эмтэниэххэ, ыраастаныахха сөп. Аха, уонна Баҕалаах киһи холоро тиийэр аадырыска уонна көмө көрдөөтөҕүнэ киниэхэ барытын быһааран биэрэллэр буллаа Барытын быһааран биэрэллэр уонна иннэ согласие диэн сөбүлэҥ батты илии баттыыллар биллэн турар холобура медицинское вмешательствоҕа диэн уонна обработка персональных данных иҥин диэни барытын ити балаһыанньаны барытын тутуһан туран ити доруобуйа харыстабылын министерствотын ыйаах туохтарынан уураахтарынан итини барытын тутуһан туран үлэ ыытыллар. Хас күн эмтэнии буоларый диэн эмиэ ыйыталлар. Эмтэнии туругуттан көрөн диэххэ наада, холобура, ыраастаныы процеһа үлэтэ, холобура, эмтээһинэ кырата 5 суукка буолуон сөп. Аха, онтон холобура, арыгыны испэтэҕэ ырааппыт, бэлэмнэммит киһи кэллэҕинэ 3-4 күнүнэн түмүктүөххэ сөп. Ол онну отон барыта туруктарыттан көстөр уонна холобура бэйэҕит бэлэм анализтаах буоллаххытына өссө үчүгэй буолар анализка анализтаах тутан кэллэххитинэ кодированиеҕа диэн ааттааннар кэлэллэр холобура ол оннукка кэллэхтэринэ кэлэллэригэр эмиэ анализтаах иһин кэлэллэр үчүгэй. Аха. Опсуйан бу куһаҕан дьалыктан аккаастанар быраҕар киһи бетус бэйэтин эмиэ бэлэмэ олус улахан оруоллаах буоллаайы. Биллэн турар. Бастатан туран, кини бэйэтин баҕата. Кини баҕата баар эрэ буоллаҕына, туох эрэ, ханнык эрэ ньыма көмөлөһөр. Онтон бэйэтэ баҕарбат, өссө даҕаны ситэ илик буоллаҕына, кинини психолог уйулҕа үөрэхтээхтэрин кытта үлэлэһиннэрэ сатыыбыт. Сороҕор ол түмүк үчүгэй түмүктэри биэрэр, сороҕор хомойуох иһин 100% үчүгэй түмүгү биэрбэт. Тоҕо диэтэххэ, арыгы дьаата киһи уйулҕатын түргэнник уларытар, бэйэтин көрүммэт, бэйэтин критическэй сыһыана уларыйан хаалар киһи. Ааһа этэллэр дии холобура улахан эбит, мин кыратык иһэбин, кимиэхэ да мэһэйдээбэппин диэн да, ол гынан баран анализтаан көрдөххө улахан уларыйыылар баар буолаллар. Этигэр-сиинигэр. Уопсайынан эмтэниигэ манна тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын бастатан тур түөрт улахан олук баар. Манна уйулҕа туруга, эт-сиин уонна тулалыыр эйгэ. Сөп, Надежда Васильевна бүгүн кэлэн биһиэхэ олус сиһили үчүгдүк баһаран биэрбиккэр махтанабыт. Эмтэнии туһунан элбэҕи биллибит. Махтанабыт, көрсөххө диэри. Махтал.